Чӑваш Енӗн пилӗкҫуллӑх аталану программине экономика аталанӑвӗн 320 ытла инвестици проектне кӗртнӗ. Вӗсенчен 1,3 пайӗ промышленноҫ тытӑмне пырса тивет. Ку енпе 34 проект суйласа илнӗ. Кунта «Хӗвел», «Ҫеҫпӗл» тата ытти пысӑк пӗрлешӳсем кӗреҫҫӗ. Вӗсенче кӑларакан продукцие паян чикӗ леш енне те нумай ӑсатаҫҫӗ. Анчах аталанун чикки ҫук. Олег Николаев республикӑра наука, тӗпчев тата вӗрентӳ лапамӗсем пуррине палӑртрӗ. Александр Морозов та Чӑваш Енре ял хуҫалӑх, строительствӑпа ҫул-йӗр, электротехника, машиностроени енӗпе пысӑк лапамсем пуррине килӗшрӗ. Ку республикӑшӑн ҫеҫ мар, Раҫҫейри промышленность тытӑмӗн аталанӑвӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене аталантарма федераци хыснинчен те сахал мар укҫа парӗҫ. Паянхи тӗлпулу тӗллевӗ проектсене пӑхса тухасси ҫеҫ мар, вӗсене ҫӗнӗлле пурнӑҫа кӗртесси терӗҫ пухӑннисем. Калӑпӑр, предприятие пур енлӗн пулӑшмӗҫ, ку е вӑл продукцие кӑларма укҫа парӗҫ.